Kasututuin ti parabor, agyam kami apo iti binim. Misyon, natukit mo iti puso, ti babagim isagot mi, napod no ken tutugil kami, at tuy ka magsagana kami, o apo. Kami tinatuma adiso, itanon iti saom ken panagserbi. Ni Maria, ni Madarabag nagsakni, agsaknap tigil ayag ti misyon. Nilima kasut kawen ti parabor, agyam kami apo iti binim. Misyon, nitukit mo iti puso, di babagim isagot ni, napod maken tuloy kami, at tuy kang sasaganang kami, o apo. Amin nasagot, ruknilitit niklubo, inalintek, kinasanto, kentalinay. Pag-ibay po na siya'y ang matitiluto, palagayat ni tipanatao. Masutuit parabor, agyaman, agyaman kami apo. Masutuit parabor, agyaman kami apo iti binim. Misyon, kapit mo iti puso, di bagbagim isagot ni, naputukin kami, at tuy kang sasaganang kami, o apo. At tuy kang nakasaganang kami, o apo. Kararag para iti misyon. O Diyos sa managayat unay nga amami, imbaon mo ti anak mo dito'y lubong, tapno ipakdar na tinaimbagan damag, ti panakaisalakan ti amin. Kadagiti managbasol, kadagiti napanglaw, may tugtugod, ken kadagiti masakit, kadagiti nailaksid, ken nabaybayan. Insagot na tibiyag na ti krus, gapu kada kami, ket nagungar kinabaro abiyag. Tapno subuten na kami, ket ikapyan na kami ken ka. Imbaon mo ti Espiritu Santo kadagiti apostol mo, tapno ituloy dati misyon ti anak mo, ken tapno itulong na kami ti panakaisalakan. Agyaman kami ken ka Ama, iti panangitulong mo kada kami itawag, manipur iti sipnget, babaen ti managayat anakem mo, limag gasot at awen tinapalabas, bimteng dito'y pagilian mi dagiti misyonero, tapno'y waragawag dati ebanghelyo ni Jesus nga anak mo, kadagiti amami. Dahita tinangaramid kada kami at taong, ken kas may nga iglesyam. Kinadkadwa na kami isagot ti pamati, iti sidong ti agpada panawen, ti sipnget man wenno lawag, panakaabak ken panagbalaygi, iti pakasalitaan mi akas tattaom. Nagbali na may sapud no alawag kada kami iti pamati mi, ngagranranyag iti kasipngetan. Pabarwem kada kami iti grasya ti espiritum,
Amang tigtignay kada kami nga agbalin na saksi ni Jesus nga anak mo. Iti may sa alubong at dinadael ti kinaameng, kinaranggas, kinakillo, sakit ken panagsagaba. Pagkaykaysaen na kamkumay ti pamati, akas anak mo, tapnoy pateg ken ayaten mi ti tunggal maysa. Pabilin na kamkumay ti Espiritu Santo, tapnoy kasabami ti naimbaga damag. Kadagiti kakabsat mi ti Asya, ken iti amin na pagilian. Itidem kadakam ti maysa na dalus sa tarigagay, at tumulong iti padami a tao. Tapno mamati da ken apo mi a Jesucristo, ket makiranod da iti ragsak ken biag mo. Sapay kumata tarabayan ken idawdawatan na kami tiningkasatan nga ina, tibituen ti panakay kasaba ti Ebanghelyo. Iti panangiburay mi ti pamati ti pada tao. Sapay kumata ti natibker nga ayat ken panagdebosyon ken kuana. Kasay ayaten mi unay nga ina. Sukugan na kami wenno tubayan na kami kas pudpudno a saksi ni Jesus iti amin a tao. Kankanayo na sisasagana may baon. Ken siladaan agtulnog iti sadino man a pangibaonan ni Jesus kada kami. Dawaten mi daytoy gapu ken Kristo nga anak mo ken apo mi. Isu ang makipagbiag ken makipag-ari ken ka. Ititimpuyog ti Espiritu Santo. May sa Dios iti agnanayon nga awan inggana. Amen. Mangibaon ka, Apo. Iti nasisingpet nagserbi ti Iglesia. Kararag kasakbayan ti Misa. O Diyos ko, tulungan nak tapno napasnek ti panakimisak. Ay ayate kay sus ko, iragpin mo kad daytoy luwalok kadagita karkararag mo. Idaton ko daytoy amisa, iti sumaganad a panggep. Umuna, agpay ti pakaidaydayawam. Ayaten ken pagrukbaban da ka kuma digiti amin at tao. Ayaten kenamenda ka, may kadwa, agpaaya pagyaman ko kadigiti adu nga imbag ngim parabor mo. May katlo, agpaay apanggunod ko ti pakawan kadigiti basbasol ko. May kapat, tapno pangragpat ko ti grasya amasapol ko ken digiti sabali at tao. Apo Birhen Santa Maria, ken dagay amin nga anghel ken sa santo ti Dios. Nang runa kada kayo ang mapadayawan iti daytoy a misa. Tulungan dak tapno napasnek ti panagimisak. Amen.
Itinaganti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Adda kuma kada kayo ti grasya na puting Kristo, ken ti ati Dios nga matayo, ken ti panakiranod ti Espiritu Santo. Habsa ti tanga Domingo rambakan tayo ti fiesta, ti panagbunyag ti Apo. Daytoy nga panangawat ni Kristo iti bunyag, ti saserrek na iti nauneg nga langin-langin tayo. Ti Dios ngay may kada tayo, kayat na magipagbiag kada tayo. Ket subadan tayo met nga rod, babayan tinapinget nga panangibiyag kadig ti bunyag nga inawat tayo. Ti panakiranod tayo kadig ti misyon ti simbaan ken ni Kristo. Sapay kuma, tagbalin tayo nga makayayo ken napudno nga anak na. Tapnorod may karita ya makiranod iti dayti na santuan na misteryo. Bigbigen tayo muna digiti basbasol tayo. Ket si papakumbaba tayo dumawat iti pamakawan na. Kuna tayo amin nagkonfesarak, iti Dios sa man nakabalin amin. Ken kada kayumet kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunod sa aramid ken liway ko. Basul ko unay. Iso ngagpagpakaasya ken Santa Maria, nanay na Birhen. Kaditi amin ng anghel ken sa Santo, ken kada kayumet kakabsat, kakaas at kumante apo tayo Diyos. Kasya na tayo kumati man nakabali na Diyos, kaya't kalpasan ti pan nakapakawan, digiti basbasol tayo. Ipanatay ti biyag, ngagnanayon. Apo mga asika, Sika, Apo, mga sika, mga sika, Kristo, mga sika, Kristo, mga sika. Kristo, mga sika, mga sika. Apo, mga sika, Apo, mga sika. Hintay daydayaw ti Dios, babayan ti panangkanta tayo, ti Gloria na. Gloria iti Dios, iti kangatuan. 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 Ket dito'y dagatapya kadagiti tatawan na imbag di panagnaknakenda ibulan lang daga itanuk daga pagrupabanda kadaydayaw mendaga agyaman kang ken ka gaputin ay daklana dayagu Diyos na ilagitan nga hari Diyos sa maman na kamari namin ket si Papa mi Jesu Kristo bugbog tongana Diyos nga Apo Cordero ni Diyos ken anak ti Ama Gloria iti Dios iti
sika mangikat kadagiti basbasul tinubong asyan na kami kaasyan na kami sika basbasul tinubong awatem kadaytoy arararawi ket sika sinutugaw ti makanlawan ti Ama sigaw, O Jesu Cristo, dinasan Juan. Siksigaw, Apo, siksigat ikangatwan, ititimpuyog ni Espiritu Santo. Kaya gloria iti Dios Ama. Kumararag tayo, man nakabalin ketagnanayo na Diyos, idinabuniagan ni Kristo sa jay karayan Jordan, ket imulog kenkwana ti Espiritu Santo. Impablaak mo asidadayag unay, nga isu ti ayatem nga anak mo. Ipaimukad kada kami anabalbaliwan, anay pasngay, babaen ti bunyag, ket inalamapan na kaanak mo, tagtalinaid kami akan kanayon, ama kaayayo ken ka. Gapu ken Apo Mesu Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagari ken ka. Ititimpuyo ti Espiritu Santo, iti agnanayon nga awan inggana. Amen. Ti may basa na daw ti libro ni Propeta Isaias. Umay kayo, da kayo amin na mawaw adtoy ti danum. Umay kayo, da kayo ngawan kwartana. Gumatang kayo iti taraon ket mangan kayo. Umay kayo gumatang ti arak ken gatas. Awan ti masapol abayadan nyo. Apay nga gasto kayo, iti saan na makan. Apay agastuan nyo, ti sweldo yo, ket kaskas di ang mabisin kayo. Denggendak ket aramiden nyo ti ibagak, ket agpennek kayto kadagiti kasayata na taraon. Ipangagdak kita, da kayo at taok, ket umay kayo kanyak. Umay kayo kanyak, ket maaddan kayto itibiyag. Makitulag kada kayo, tiagnanayo natulag. Ket itkunto kada kayo, dagiti bendisyon, nga inkarik ken ni David. Pinagbalin ko a Pangulo ken nagturay, dagiti nasyon. Inaramat ko,
amang ipakita kadakwada ti kinatanok ko. Ayabam to dagiti gangan na et anasyon, diti ka, idi amamu. Ngemita, si papardas da nga umay, tumipon ken ka. Siyak nga apo a Diyos mo, tinasantuan na Diyos ti Israel. Amang aramid to kadagitoy, ket ikan kanto, ti dayaw ken dayag. Beru kanyo ti apo, ket agkararag kayo ken kuana. Ita, tasidegpay, masapul nga isardeng dagiti managdakdakes, tiwagas ti panagbiagda. Ket baliwan da, ti panagpanpanunot da, panagpanpanunot da, agsublida kuma, ti apo a Diyos tayo. Iso a manangasi ken madadaan, ama makawan. Kuna ti apo, ti panunot ko saan akas ti panunot yo. Ket ti aramid ko saan akas kadagiti aramid yo. Kas ti kangato ti langit ken daga, kas tamet ti kangato ti aramid ko, ngem ti aramid yo. Nangat nga met ti panunot ko, ngem ti panunot yo. Mayarig ti saok, iti tudo, ken niebe, ngagtinag manipod langit, ket sibuganda ti daga. Pagtubwenda dagiti mula, mangtedda ti bukel, abin ken taraon. Kastantumet, dagiti sao, nga ibalikas ko, aramiden danto, nga aramiden dagiti plano. Tungpalen danto, dagiti amin, anang ibaw na. Ti sao ti apo. Agragsak ti mawaw iti nalamiis adanum ti panakaysalakan. Ti Diyos ti mangisalakan kanyak. Agtalekak ken kuana ket awan pagbutngak. Ti apo ti mangted iti bileg ken pigsak. Wen isu ti mangisalakan kanyak. Agragsak ti mawaw iti nalamiis adanum nga inumen na. Kastamit dagiti tattao ti Diyos no isalakan na ida. Agyaman kayo ti apo, agpatulong kayo ken kuana. Ibagayo da kadagiti amin na nasyon iti aramid na. Ipakaamuyo kadakwada iti kinatanok na. Kantaan nyo iti apo, gapu kadagiti na indaklan nga inaramid na. Tintero alubong, ipadamag yu ti kasta. Agpukkaw ken agkanta kuma, dagiti agnaed ti syon. Naindaklan tinasantuan a Diyos ti Israel, ket makipagnaed kadagiti tattao na. Ti may basa na adaw iti umuna asurat ni San Juan. Anak ti Diyos ti siya sinuman amamati ani Jesus ti Kristo. Ti siya sinuman nga agayat iti maysa nga ama, ayaten namet ti anak dayta nga ama. No ayaten tayo ti Diyos, kentong palen tayo dagiti bilbilin na, daytoy ti pakaamuan tayo nga ayaten tayo dagiti anak ti Diyos. Tati panagayat ti Diyos, iso ti panang salimetmet kadagiti bilbilin na. Saan ang makapadagsen dagiti bilbilin na, agsipod ta amin nga anak ti Diyos, maparmek na ti lubong. Ket babaen ti pamati tayo, agbaligi tayo, amang parmek iti lubong. Siya sino ti makaparmek iti lubong, awan sabalin no di ti mamati,
ani Jesus, anak ti Diyos. Daytoy ni Heso Kristo nga imay babaen ti danom ken dara. Imay saan laeng nga iti danom no diket iti danom ken iti dara. Ket paneknekan met laeng ti Espiritu apudno daytoy. Agsipod tapudno ti Espiritu. Tallo ti mangpaneknek, ti Espiritu, ti danom ken ti dara. Ket agtutunos dagitoy tallo. No patyan tayo ti pamaneknek dagiti tattao, ad-addapay kuma apatyan tayo ti pamaneknek ti Diyos. Nadagdagsen ngamen ti pamaneknek na may papan iti anak na. Ti sao ti Apo. Puso intay luptan, kadagiti na kayo nga anak ti Ama, intay dumyega si tatal na. Hallelujah. Ti apod da kuma kada kayo. Ti sumaganad na adaw tinasantuan nga Ebanghelyo kasinsurat ni San Marcos. Daytoy ti tema ti panangas kasaban ni Juan a Mamuniag. Sumarsaruno kaniya ti maysa nga addaan iti dakdak kelapan nakabalin ngem siya. Diyak pay may kari nga agrukob amang warwar iti kordon dagiti sapatos na. Bunyagan kayo iti danom ngem bunyagan na kayto iti Espiritu Santo. Kadagidingal daw si Mang Petneso sa nagapuy jay Nazaret. Maysa nga ili ti Galilea. Binunyagan ni Juan ijay karayan Jordan. Apaman na nakasangat ni Jesus iti danom, nakita na ang naglukat ti langit. Nakita na pa iti Espiritu akas kalapati a bumababa kenkwana. At damay sa timek ang naggapuy ti langit. Sika ti anak ko adungdungwek kinunana. May ayuak unay ken ka. Ti Ebanghelyo ti Apo. Naimbag ngagsapa kada kayamin kakabsat, bimasit kaysa, alami isen, sumalamsam, narigat ti bumangon. Kadagitoy nga bulanen, ti panaglamiis ti tiyempo, saan nga Nobyembre ken Disyembre. Kakabsat daytoy nga fiesta ti panagbunyag ni Apo Jesus. Ti kunada iti dadduma ti may kadwa nga Epifania ni Apo Dios. Wenno kasi di Domingo rinambakan tayo ti solemnidad ti Epifania. Wenno ti pannakay parangarang ti Dios. Revelation ni Apo Dios. Ti Dios nga dati nga saan nga makita, ti Dios nga ti pagarup tayo, adayo kada tayo, ti Dios nga santay nga matukod, iti pannakabalin, iti dayag na imayen kada tayo, nakipagbiag kada tayo, ket nay parangarang babaen kadagiti testimonya, dagiti anghel, dagiti pastores. Ket kas nangigan tayo, nagdardarasda, nga napan nang kita iti daytoy nga ubing, nasdaaw da,
nagdaydayaw day ti Apo, ken kastamet gapuan ang tapudno ti amin nga naibaga ti anghel kadakwada may papan iti ubing nga naipasngay. Ngem daytoy nga may kadwang Epifanya ti panagbunyag ni Apo Jesus kuna tayo. Saanen nga dagiti pastores iti pangyayarigan tayo, iti panakipagmaymaysa ti Dios kada tayo. Ngem alaen tayo, daytay nagpintasan nga anag nga ti Dios a mismo ti imay simmarungkar kada tayo. Tapno paniknekan na dagiti anyaman nga naipagpablaak may papan kenkwana. And so we see kakabsat a big jump iti biyag na po Jesus. Iti Domingo, ubing laeng nga napan tinaljapan dagiti tallo nga mamasirib ang naggapo iti daya. Itatta nga Domingon, dakkelen na po Jesus. And he is already 30 years old. Saan tayo nga mo, takotet ka natin nga rod, hidden life of Jesus. San awanti nakailanad, exactly, iti onegtis Biblia, when tinasanto na surat, noan niya dagiti napasamag iti biyag na po Jesus, manipod, kalpasan, iti pan nakakugit na, iti panagdakkel na, akas may nga ubing, akas may nga ninyo, aging ga iti daytoy nga aldaw, nga panangawat na iti bunyag, babaen, ken ni Juan Bautista. Hidden life ko na tayo. Ngimamu tayo, nga niya po Jesus, kas kalpasan iti panakay presentar na iti templo, nga dayto nga ubing, dimakkel, iti sirib, ken kastamet, kinatulnog, ken kinaimbag. Daytoy, iti pagbasaran tayo, nga niya po Jesus, akas naipasngay kada tayo, nagbiag akas normal, nga tao, nakipagbiag no anyaman dagiti kapadasan dagiti ubing aging ga iti panagdakkel napadasan na amin daytoy. Nga mapantay kakabsat iti daytoy nga kay papanan ken anag no apay nga nasken nga awaten na po Jesus iti bunyag. Laglagi pen tayo nga ti bunyag ngay patuldo ni Juan a Bautista ket bunyag iti panagbabawi, the baptism of repentance. Ket inulit-ulit tayo daytoy, idi misa de Gallo, ken kastamet ikadagidi Domingo ti Adviento, baptism of repentance, panagbunyag iti panagbabawi. Tadaytoy nga rod iti wagas iti panakaisagana tayo, tapnunan anay iti yaay iti umay ti Dios kada tayo. Niya po tayo nga Hesu Kristo. Ngem kanayon met ngay gunam-gunam ni Juan amamunyag, nga bunyagan kayo iti danom, ngem bunyagan na kayto ti Espiritu Santo. Taday ito nga rod bunyag, iti damo nga yaay ti Espiritu Santo kada tayo. Kas naisursuro kada tayo ti katekismo, ket mapasingkedan daytoy nga kada ti Espiritu Santo kada tayo, nga inawat tayo dinabunyagan tayo, intuno awaten tayo ti sakramento ti konfirma. Mapunno tayo kadagiti parabor ken sagot na po Dios, babaen iti daytoy nga Espiritu Santo. Ngem subyanan ti kakabsat daytoy nga bunyag. Bunyag nga kas insungsong niya po Jesus, nagbalin nga sakramento, nagbalin nga pagubugan iti panakaisalakan ti tattao. Ket uray ti ebanghelyo tay manen iti daytoy nga Domingo kunana sumarsarunong siya iti dakdakkel ti pannakabalin na natantanok ngem siya saan pay may kari nga agrukob nga mangwarwar iti kordon iti sapatos na. And lo and behold nagparang ni Apo Jesus. This is a validation kakabsat. Nga kalpasan, itinonday nga panaweng nga panangikaskasaban ni Juan Bautista, iti umay kada tayo nga mangisalakan, dadtuyen, nagparangen ni Apo Jesus, imay nainawat ti bunyag, babaen ken ni Juan na mamunyag, iti karayan Jordan, just to authenticate, just to validate, dagiti amin
nga in sursuro na, impadpadamag na, impagpablaak na kadagiti tattao. Umay nga ruden, tungpalen na po Jesus, kas nakaibaunan na. Isungarad niya kuna tayo that the baptism of the Lord is the inauguration of His public ministry. Panangirugin ni Apo Jesus iti misyon na. Anya daytoy nga misyon, nangigantay amin dagitoy, nga aramiden daytoy, umay kadatay nga may pasngay, kadagiti naglabas nga lawas kakabsat. Ti tiyempo ti Paskwa ken Adbiento, umay mangited tinaimbag nga damag kadagiti nakurapay. Umay na ipaay iti pannakarukat, pannakawayawaya, manipod iti pannakaadipen, dagiti tattao agtultuloy iti panagsagaba ken pannakatagabuda. Umay na ited iti pannakapaimbag ti bagi ken kararwa dagiti tattao. May nawayawayaan dagiti tattao kadagiti kawar ti basol ken patay. Daytoy iti liberasyon nga kunatayo nga ipaay ni Kristo. Daytoy ti aramiden na, ti panursuro na, dagiti milagro nga ipaay na, dagitoy amin iti may papan, iti public ministry na po Jesus. Kalpasan tinalimed nga 30 nga tawen ti panagbiag na, umayen, awaten na ti bunyag, tapnon, umaynan, aramiden, kas nakaibaunan na. Daytoy kakabsat, ti kay papanan, ti panagbunyag ni Apo Jesus. Ket nagpintasan, dagiti ladawan, nga dagiti pasamak, nga nangigantayo, iti ebanghelyo. Idi inawat na Apo Jesus, ti bunyag, ijay karayan Jordan, babaen ken ni Juan, naglukat, ti langit, ket bimabati kas nakalapati, nga simbolo ti Espiritu Santo, ket kalpasan na datimek a nagkuna, daytoy ti anak ko adungdungwek unay, ken pakaayaywak unay. Tanya ti pasimudaag na daytoy kakabsat, na makita tayo nga nasublyanan tayo, iti istorya, iti panakay papanaw tayo, iti pagarian ti Dios. Ano sa din no ti dati ti Dios kapulpulapol ti tao. Dagiti muna nga dadakkel tayo. Kapulpulapol da iti Dios. Kasarsarita da mismo iti Dios. Ngem kalpasan iti daytoy nga panagbasol, napapanaw, napaksyat da iti pagarian, nagserra ti ruangan ti langit. Daytoy nga rod kakabsat iti pakaypapanan, iti panagbunyag na po Jesus. Babaen ti panagbasol ti maysa nga anak, nagserra ti ruangan ti pagarian ti langit. Ngem babaen iti umay daytoy bugbugtong nga anak, naglukaten ti ruangan kadatayo. And it is again a validation nga ni Apo Jesus, iso ti anak ti Dios, iso ti umay manglukat daytang ruangan para kadatayo amin. Daytoy ni Apo Jesus. Ngem laglagi pentay kakabsat, nga ti panagbunyag na Apo Jesus, inawat na daytoy saan na para kenkwana. Awan ti basol ken na Apo Jesus laglagi pentayo. Do nakipagbiag kada tayo, inala na tinatura tayo, nagbiag kasi ti kasasaad tayo, nakapoy narasi, ngem saan nga gapo wenno adday ti mulit ti basol kenkwana. Awan ken na Apo Jesus daytoy. Ngem kayat nangarod nga sawen kakabsat, nga daytoy nga panagbunyag na Apo Jesus, saan na para kenkwana, ngem para kada tayo. Daytoy itigapunan no apay nga kuna ti Dios, kuna ti timek kalpasan ti panaglukat ti langit, daytoy ti dungdungwek nga anak ko, apakaayaywak unay. And so we realize kakabsat that Christ, the Messiah, daytoy nga panagbunyag na, daytoy nga rodmet iti pannakalana na akas Mesias, the anointed one nga umay kada tayo tapno may nitungpal no anya iti nakaibaunan na. Ket the effect of baptism of Jesus is not for him but for all of us kakabsat.
And kaya kay kalakaman tayo nga rudmanen, iti sumreg, iti daytoy nga pagarian, babaen daytoy nga bunyag. Tatinununeg nga kay papanan na daytoy nga kabsat. Ni Apo Dios, kalpasan, iti panakayserra, panagbasol, ni Adan ken ni Eva, pagarupen tayon nga adayon ti Dios. Saan tayo nga mabalin nga kasarita ti Dios? Saan tayon nga makapulapol iti Dios? Ngimimay kas na kay baunan na tapno ipakita na adda akon kada kayo. Imayakon tapno paniknika nga ti Dios. Pulos nga saan na tayo nga binaybayan, saan na kayo nga pinanawan, ken kastamet, saan na kayo pulos nga palubusan nga sumyasi when numaysina kenkwana. The baptism of the Lord enabled us to have a stronger and deeper relationship with Him kakabsat. Isungarod nga daytoy iti anag no may kayo mayo pabunyagan dagiti ubing nga nakyo. Sumrek tayo iti baro nga langen-langen, sumrek tayo iti baro nga biag, sumrek tayo iti baro nga panakaitipon ken Apo Dios. Ket kang runaan na may maldit kada tayo ni Kristo, may maldit kada tayo tinagan nga Kristiyano. Kaya't nasawen kameng tayon iti nauneg ken nasinged nga langen-langen iti Dios, ket paniknekan tayo nga rodayta akas anak na. Ket daytoy ti bagbaga kada tayo kakabsat ni San Pablo iti may kadwa nga may basa. Nutungpalen tayo tibilin na makakitaan nga rod nga ayaten tayo iti Dios. No agtulnog tayo kenkwana ket ibilang tayo nga saan nga padagsen ti biag tayo dagitoy nga bilin ken pannakipaset tayo ti misyon ti simbaan ken ti misyon ni Kristo, saan nga dagsen ti panagbiag tayo. Tatirigat na no dadduma ditoy nga rod ti pakitaan tayo tinarabaw nga pamati gapuanan ta dagiti tattao agpabunyag da tapno paratong palbilin laeng. Anak pabunyag kayo kaya gapo gamin ti data nga saan pa nga nabunyagan nga ubing isong agsakit-sakit kunayo nya lapabunyagan yon ket agmesa taw enton tapno saan tuunayen nga agsaksakiten dagiti kapanunutan tayo na duma agpabunyag kay tulaengen intuno nakagatang kayon ti mga baboy nya dagitoy met gamin ti pangyarigan tayo no dadduma iti bunyag. Napipiyapay nga isagana tayo dagiti taraon, dagiti arwaten, dagiti listaan tininong kadaninang nyam detay nauneg nga kay papanan ti panangawat tayo iti sakramento ti bunyag. Nakurang pay, adupay tinasken nga maadal tayo, ken adupay tinasken nga may paganitget kada tayo, may papan iti daytoy nga bunyag. Isungarod nga na Apo Jesus, nupay awan ti basol kenkwana, nagbunyag, tapnoy parang na kada tayo, nga nasken nga maaramid daytoy, tapno maawatan tayo, nga ti Dios nanipod panakaypasngay na, nanipod, iti daytoy nga aldaw, nga anawaten na iti bunyag, iparang na kada tayo ti dakkel nga kaasi ti Dios kada tayo. Ket amin dagitoy babaen ken ni Kristo. Isungarod nga na ay ayo ti Dios, ti kinapakumbaba, ti kinatulnog na, dagitoy tinakayaywan na po Dios. Daytoy kumamet, iti manamnama kada tayo akas anak na. Kakabsat, daytoy nga rod nga panagbunyag na po Jesus, palagip kada tayo. Kadagiti ingkari tayo, idinabunyagan tayo. Pananglikod, ti basol, panagbalin, nga napudno, iti pamati, ano sa dinno dinagbunyag tayo, inawat tayo dayta, nga mata ti pamati. Ketap numadaan tayo ti talged, iti panagdakkel tayo ti pamati, masapol, nga biruken tayo, noan niya dagiti anag, dagitoy nga sakramento, nga inawat tayo. And so kakabsat, riingen tayo nga rodayta, nga pamati, riingen tayo dagitoy, nga saguday nga inawat tayo, idinabunyagan tayo.
Ti panakaykapeng tayo, ti pamilya ti Dios, ti panagbalin tayo nga anak ti Dios, ti panagbalin tayo nga kabsat ni Kristo, ti panangawat tayo tinadyusan nga panagbiag, tanalpasen tinaintawan nga panagbiag, kang runaan na ti bunyag nga mangikari kada tayo, iti panakikapagmaymay satay to, iti pagaryan. Isu nga rod nga kuna tayo nga ti bunyag, ruangan, ridaw, dagiti dadumapay nga sakramento, ruangan ti pamati, ken ruangan ti isaserek tayo, iti agnanayon abiyag. Again, ni Apo Jesus, inlukat na ti ruangan ti pagarian para kada tayo. Ngem let us not forget that the baptism is not a hocus-pocus. Baptism is not a magic, kakabsat. Ngano nabunyagan kan, okay, 100% may salakan kan. Saan, kakabsat? Saan nga daytoy iti kay papanan iti bunyag? Saan nakaskadig iti dadu mga sekta ken pamati ngano nabunyagan kan insigida may salakan kan? Saan? Ipaganit-get nga rod kakabsat nga ti bunyag ruangan iti saserek tayo iti biag nga agnanayon. Ngem tirigat na uray no nakalukaten ti ruangan ti langit no saan tay met nga willing nga sumrek, no saan tay met nga willing nga awaten dagiti responsibilidad tayo akas anak ti Dios, no saan tay met nga nakalukat ti puso tayo nga sumrek iti daytoy nga ruangan nga inlukat ni Kristo para kada tayo. Isu nga rod nga tumuna nga may basa palagi pa natay kakabsat nga daytoy nga bunyag, isu daytoy ti pangawawisan na po Jesus kada tayo, nga talged iti panakawaw ken panakabisin tayo nga kanayon, kadagiti naimbag ken kinaimbag niya po Dios, nga ipapaay na kada tayo. Kasmet lang iti nasantuan nga misa kabsat. Magagarantay kadi nga umay makimisa, ket tunggal awaten tayo ti bagi kendaran ni Kristo, mabiyag kadi metlaeng, iti na espirituan nga langin-langin tayo iti Dios. Ngano daduma uray no umay tayo makimisa, natay latamet ti espiritu tayo. Agmamayo latamet ti espiritu tayo. Agdudong sa latamet dagiti kararwa tayo saan pay nga nakariing ti espiritu nga inawat tayo idi nabunyagan tayo. Kakabsat, nagpintasan dagitoy nga pamalagip kada tayo may papan iti panangawat tayo iti bunyag. Amin tayo nabunyagan kakabsat. Kitain tayo nga rod dagitoy nga gapuanan iti panangawat tayo iti daytoy nga sakramento ken no apay nga ni Kristo ipalagip na kada tayo daytoy nga napateg nga inawat tayo. Daytoy umuna may basa nga nangigante kakabsat, nagpintasan iti kay papanan na ako na ni Apo ti propeta Isaias, ti saok mayarig iti tudo ken niebe. Awan ti niebe dito'y Pilipinas kakabsat, milagron nagtudo ti niebe niya. Tatalaingen nagrigat kay nga bumangonen kasanon tunog tudtudo ti niebe niya. Ti saok mayarig itintudo ken niebe. Ket agdiso iti daga, ket pagbalinan na nga nadameg ti daga, ket dito ito iti pagrugyanan ti panagtubo dagiti agdudu mga kita iti mula, ken kastamet pakakitaan ti baro nga biag. Daytoy ti kayarigan na iti panagbunyag na Apo Jesus. Daytoy ti kayarigan na napay ngay may ni Jesus nga sao ti Dios imay dito'y daga naimula nakipagbiag nakipagmaymaysa kada tayo tapno tinagbalin nga natikag nga biag tayo gapoy ti basol ken pan nakaygamer tayo ti kinadakes nagbalin ni Kristo nga tudo ken niebe nga nang padameg ti biag tayo tapno makapagtubo dagiti nasayaat nga aramid ti Dios kada tayo. Ti kinaimbag ti Dios nga namarswa kada tayo. Ket kaskuna ni Propeta Isaias, aramiden danto nga rod nga aramiden akas nakaibaunan da.
tungpalen danto nga tungpalen dagiti amin nga nangibauna kadakwada. Again, ti bunyag nga inawat tayo, naibaon tayo, nga mapan agmisyon. Paset tayo ti misyon ti simbaan, ken ti misyon ni Kristo. Kina propeta, kina padi, ken kinaari. Dagiti nagkatlo nga misyon nga nakipasetan tayo, idi inawat tayo ti bunyag. Aramiden tayo nga rod kas nakaibaunan tayo. Ti agbalin nga padi, ti tumunggal maysa kada tayo, kayat nasawen, manamnama iti panangpasanto tayo, ti tumunggal maysa kada tayo. Kas propeta, paset tayo iti misyon, iti panagsaknap, tinaimbag nga damag, akas linaon na ni Kristo. Kamaudyanan na, kas ari. Agserbi tayo, akas naibaon nga adipen ti Dios, ti tumunggal maysa kada tayo. Ket no napudno tayo kadagitoy nga misyon, ni Apo Dios kunanamet kada tayo. Dagiti dungdungwek nga anak ko, apakaay aywak unay. Ket sapay kumata kasta. Amen. Tumakder kay kakabsat. Ipaduyak-yak tayo, ti pamati tayo. Mamatiak iti Dios sama, aman nakabalin amin. Anamarswa iti langit ken daga. Mamatiak met ken Yesu Kristo. Kabugbugtong nga nailansay ti krus, natay ket naitanem, imulog tayan digiti natay, nagungar iti may katlong aldaw, imulit sa dilangit, ket situtugaw iti makanawan, tama man nakabalin amin. Nabunyagan na po Jesus si Jay Karayan Hordan, babaen kay ni Juana Mamunyag. Babaen ti panagbunyag tayo, nagbalin tayo nga anak ti Dios. Ikararagan tayo nga rod, digiti amin na nabunyagan, ken saan pa'y nabunyagan, tayo baon ti Dios, ti Espiritu na, tapno malawlawagan ti pamatida. Kunatay nga rod nga't pagsungbat tunggal kararag, apoy dem kadakam ti Espiritum. Para iti simbaan, agdali na ed kumati na pigsa apam mati, nang runa kini Santo Papa Francisco, dagiti obispo ken papadi, tababaen ti sao ken aramid, isuda ti pagtuladan dagiti amin ang nabunyagan, itinagan ni Apo Jesus, kumararag ti Apo. Apo dem kadakam te Spiritum. Para kadagiti amin a Kristiyano, iti sangalubungan taagnaed aknayon ti Espiritu Santo kadakwada. Tapno inaldaw ang mapabaro dagiti karida iti nabunyaganda. Kumararag tayo iti Apo. Apo dem kadakam te Spiritum. Para kadagiti amin ang mabunyagan itang aldaw, nang runa dagiti ubing, tababaen ti panulog, dagiti naganak kadakwada. Agtali na eddang agnanayon iti grasya ti panakabunyagda, kumararag tay ti Apo. Apo dem kadakam te Spiritum. Para kada tayo amin nga adda ditoy, aramiden tay kuma asiayat ken si pupudno, dagiti anno ngen tayo, kas inkari tayo idi nabunyagan tayo, kumararag tayo iti Apo. Apo dem kadakam te Spiritum. Para kadagiti amin apimusayen, sapay kuma tababaen ti panakabunyagda, maawat dan ti panangisalakan ni Jesus, kumararag tayo iti Apo. Dem kadakam te Spiritum. Iti kaunggan ti puso tayo, intay matidatag ti Dios, dagiti kabukbukudan tayo nga panggep ken kararag, ken dagiti na dumaduma nga intensyon, anay daton, iti day tinasantuan na misa. Kumararag tayo iti Apo. Apo dem kadakam te Spiritum.
Nailangitan nga Ama, patgam ngagnanayon kuma ti pamati mi, kanya po Meso Kristo nga anak mo, babaen ti panakabunyag mi ti danom ken ti Espiritu. Dawaten mi daytoy, gapu mi ken laing ken Kristo nga anak mo, ken Apo mi. Amen. Kumararagti kakabsat no datayo ken dagitoy adaton tayo makayayo kumay ti Dios sama aman nakabalin amin. O Dios nga amami, rambakan mi ita ti panangipablaak mo ani Kristo tay ayatem nga anak ko. Isu gapoy ti kaasina, binugwan na ti lubong kadagiti basbasol na, awatem ka digito'y daton mi, ket may kaysaday ti sakripisyo ni Kristo, isu ang agbiag kenagari ti agnanayon, gapo, ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo dakuma kada kayo, itag-ayo di kita puspusoyo, agyaman tayo ti Apo a Diyos tayo. Pudno unay amay kari ket rumbeng anong mi ket pakaisalakanan mi, tada kami ti amin at tiyempo ken diso, agyaman kam ken kaapo na santuan nga Ama, man nakabalin ket agnanayon na Dios. Tababaen ti panagbunyag ni Kristo ijay karayan Jordan, in patuldom ti baro apan nakabuggo ti kararwa. Babaen tay ti may kanagaput sa dilangit, isuro na kami, tapno patsyen mi at ti anak mo, pudno ang nakipagbiag kadagiti tattao. Babaen met tayo ulog kenkwana ti Espiritu Santo, iti kita ti kasla kalapati, impakaamom kada kami, ket imbaon mo ang mangikasaba. Ti Ebanghelyo kadagiti nakurapay.
Anan sata makidanggay kami, kadigiti bilag ti langit, ket dito'y daga ikantami digiti pakaydaydayawam, ket iti di agsarday kunami. Santo, Santo, Santo iti Apo, a Dios kadagiti amin. Ti langit ken daga napluda, iti pakaydaydayawam. Usana iti kangatuan, madaydayaw ti umay, iti naganti Apo. Usana, Usana, Usana iti kangatuan, Usana, Usana, Usana iti kangatuan. Pudno unaya po, abig ka akinasanto, ket sika tigubuayan ti amin akinasanto. Dawaten mingarod, ngay pay mo, te Espiritum, amang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem kitipay mo ida kada kami, habagi kendara, niya po mi a Hesu Kristo. Isu idi, sakpay ngayawat na siyayat ti bagina, tapno agtutuok, nangalay ti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sa nainted kadagiti disipulos na, ket kinunana, alain yo, ket mangan kayamin iti daytoy, tadaytoy ti bagig, isu amay yawat to, amay paay kada kayo. Kastamet akalpasan, daydi panang Rabi Ida, nangalay iti kalis, nagyaman manen ken ka, sanainted kadagiti disipulos na, ket kinunana, alaen yo, ket uminom kayamin iti daytoy, tadaytoy ti kalis ti darak, darati baro ken agnanayo na tulag, isu amay buyat tu amay paay kada kayo, ken kadagiti adu at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramiden nyo daytoy, apangilaglagip yo kanya. Ti misteryo ti pamati. Tunggal iti daytoy, at inapay mangan kami. Ken iti daytoy, ipanangarami, ti papatay mo, o Apo, aging gaytin, iyay mo. Itingarod paningilagip mi, ti papatay ken panagungar ni Kristo, idaton mi ken kaapo ti tinapay ti biag, ken ti kalis ti panakaisalakan. Agiyaman kam ken ka, taympay mo may kari kami nga daditoy saklang mo kitag serbi kam ken ka. Dawaten mi Apo, tada kami makirano diti bagi kendara ni Kristo, pagkaykaysain na kamkuma ti Espiritu Santo. Laglagipem kada po ti iglesyam anay saknap iti sangalubungan, ket parayrayem ti ayat na Diosan. Laglagipem met ni Francisco a Santo Papa mi,
ni Marlo nga obispo mi ken dagiti amin apapadi. Laglagi pempayapo dagiti kabsat mi apimusayen. Awatem kadida ni taraniag mo apakakitaan da ken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo ti pay mo metakaasim kada kami aramidem kuma amay karikam amin iti agnanayo na biag ket makipranod kamto ken gasata na Birhen Maria nga ina ti Dios ni San Jose nagasat nga esposo na ken kadagiti amin ang apostoles ken dagiti amin na sa santo isuda nakapudno nagserbi ken kaditoy daga may kadwa kam tu kadmet kadakwada ang mangitantan-o ken mangidaydayaw ken ka gapu ken Jesucristo nga anak mo. Gapu ken Kristo sika kaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo iti timpuyog ti Espiritu Santo irok noy miken ka man nakabalin nga ma ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga wan tinggana. Amen. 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 Hintayo mararaw iti amatay sa dilangit, kararagan tayo iti kararag ngayon sura ni Jesucristo kada tayo. Apoy salakan na kami, karigiti amin na pagdaksan, itdem kada saya ti kapya, kadigiti aldaw mi, ket pabayan ta panulong ta kaasim, kanayon kad nga ilisi na kami ti sulisog, kenikanawa na kami ti amin na pakariribukan, kabayatan ti panangururay mi, ti kinagasa tanam namaen mi, kenitiya ay ni Jesucristo anang isalakan kada kami. Ti panakabalin ken dayaw iti agnanayo na din tuwag sarday. Huwa po mi Jesucristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo kapya nga gapu kaniak ti ted ko kada kayo. San ka dagiti basol miti kitaem no di iti pamati ti iglesia ket kasmayan nurot iti pagayatam ipay mo kada si asiken kuana ti kapya ken panagkaykaysa sikang biag ken agari ti agnanayon nga awan inggana ti kapya ti apo kanain kumangadda kada kayo
Ipayo ti kapya iti maysa ken maysa kada kayo. Kapya at to'y ti kordero ti Diyos, at to'y amangikat kariti basbasol ti lubong, nagasat digiti nayaban iti padayana. Apo jak may karinga may kakaniyak, yung ti may salangin sumapaimbag punti. Ti bagikandara ni Kristo panatay kumatibiyag nga agnanayon.
iti agnanayo. Kumararag tayo. Apo, da kami na taraunan iti nasantuan na parabor mo, dawaten mi nga aramidem ka at takaasim, nga ipapuso mi adenggen ti bugbugtong nga anak mo, iti kasta, pudno amanagan kami, ket napaypayso kami nga anak mo, gapo ken Kristo nga Apo mi. Tugo kay kakabsat, para ti sumagmamano apakam mo, aday ti maramid nga special meeting kadigiti amin nga barangay ken sitio pastoral council officers, presidente, vice-presidente, treasurer, secretary ken auditor intono tata nga Domingo, January 10, kalpasan iti may katlo nga misa. May kadwa ng Ruginti Novena kay ni Santo Niño Jesus, idi January 8, dito'y parokya tayo, kitag piyesta intono 17. Kastamet nga day ti trido o maangay sa jay besalan, intono 14, 15, ken 16. Di day nga bulan, iti oras ti alas 3 ti malem, apakipasetan digiti na dumaduma barbarangay. Intono January 17, kakabsat, iso ti kaldawan, ti piyesta ti Santo Niño, at ti Children's Festival tayo, maangay ijay barangay Besalan. Iti alas 8:30 ti bigat, panagsangpet, panagdadagup, iti alas 9:15 ti bigat, panakabalangat, dagiti hermanito ken hermanita 2021. Then iti oras ti alas 10, rambak na santuan a misa. Ken kastamet nga ng Ruginti Trido o kanya po Santa Maria, Birhen ti Caridad, may kadwang aldaw tatabsat, apo Caridad, ina ti simbaan sa nga karubaan, meno ti sisa. Agpiesta intono January 12. Awag ti kasar ni Christopher Ramos, taga Tagabgabor Norte, kayat nang ikalaysa ni Irene Caldona, at taga San Carlos, Pangasinan. Into no January 16, sa Jai St. Dominic Parish, San Carlos City, Pangasinan. Ni Celso Cabrero, sa taga Bamban, Tarlac, kayat nang ikalaysa ni Susana Vicera, at taga Sidawen. Into no January 27, dito'y parokya tayo. Ket ni Elvin Sibolboro at taga-Gabor Norte, kayat nangay kalaysa ni Roneth Morales at taga-Gabor Norte Metlaeng. Agkasarda ito no January 28. Ket adama ng muya po nga makalaped, iti panagkalaysa, digiti tinayawag, ipakamuyo laeng ti opisi ti parokya. Idawdawatan tayo, ket magipagladingit tayo ti pamilya ti Pimusay, ti Dios salwad na ani Felicitas Guillen, 82 ti tawen na, taga Bayugaw Weste, agtabo nintono 13 ti January, iti oras ti alas 8 ti bigat. Pagyaman, kadagiti sponsor tayo Apo, dagiti taga Sitio Pantar, palakpakan tayo man Apo, thank you Apo, kada kayo. Ti Domingo, ti piyesta ti panagbunyag ti Apo, iso ti maudi, ngal daw ti Paskwa Apo. Iso nga for the last time, Merry Christmas kada kayo amin Apo. Rogyan tayton ti ordinary season. Dahito nga lawas iti first week of ordinary time. Yeah. Kaya ti mabiit, sumrek tayo manen ti tiyempo ti Quaresma. Next month, kastoy kapaspas kakabsat. Iso nga tultuloy tayo ti regget ken anep nga kararag nang nangruna ti panakasalwad tayo amin iti COVID-19 ken panagsardeng kuman daytoy nga pandemya. Thank you Apo kada kay amin nga walnabas na. Tumakder kayo. Ti Apo da kuma kada kayo. Bendisyonan na kay kuma ti man nakabali na Dios ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Alpasen ti misayin kayo ti ayat ken kapya ti Apo.
Kararag ken Apo Santo Kristo. Pagtuyak o naimbag ken nasamit unay a Jesus ko. Kasi papakurang nga krukbab itinadusan asaklang mo. Ket dawatek ken ka si papasnek iti kaunggan ti kararwak. Ngay maldit mo iti nakem ko, tinabiyag apan nakarik na, iti pamati, iti nanama, ken itayat. Ket ikam ti pusok iti napaypayso pa nagbabawi kadag iti basbasol ko. Ken tinalagdaw unay panangisikat ko. Ajak to sunsunotanen ida. Ket siyak iti nasnek apan nagununoy. Ken nasayam apan nagladladingit ti kararwak. Pampanunotek iti pusok. Ket umutek-tekak iti pakinakem ko. Dagiti limasog sugat mo. Ket laglagipek ti sinauni Propeta David may papanken ka. Unimbag a Jesus ko. Sinalpot da dagiti imak ken saksakak. Binilang da dagiti sa amin at tultulang ko. Kararag ken Apo Jesus. Apo Jesus, agyaman kam ken ka, gapu iti daytoy na santuan a sakripisyo, ken langitan apadaya, nga impay mo kada kami. Indaton mo tabagim ti Ama, tapno may salakan kami. Timet Ama, inted na ka kada kami, tapno sika ti taraon ti karawami. Kabayatan ti panaglalyas at mi dito'y daga. Agyaman kam ken ka o Jesus, ken kastamet ken ka o nailangitan nga Ama. Apo Jesus, nagbalin ka tao, kitin sakripisyong tabiyag mo tapno, nagbalinin na kami nga anak ti Diyos. Dayaw ti may paaiken ka o Kristo Jesus. Apo Jesus, sika ti agnanayon amang ibabait kada kami. Agtugaw ka iti makanawan ti Ama, kiti tuloy mo ti mangidawdawat kada kami, ken mangidaton itabagim gapo kada kami. O Jesus, sika akangatuan na padimi, awatem ka ti araraw mi ket pasantuen na kami. Apo Jesus, babayan ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Ituloy mo ti panangisofang kada kami, ti dalan ti panakaisala. O Jesus, sika ti mastromi, tulungan na kam ka dadungeg si papasnek iti saom, ken ti paypaysumi kuma atong palen. Apo Jesus, babayan ti Iglesiam, ken babayan ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Itultuloy mo ti panangidalan mo kada kami, amapan ti nailangitan abalay mi. Jesus, sika nga arimi, tulungan na kam kadi asumurot ken ka iti dalan nga nagturong iti Ama. Apo Jesus, kinunam, agamitin nyo daytoy apangilaglagip yu kanyak, tunggalwan bakan mi ti Sagrada Eucharistia, iwaragawag mi ti pamati, hayat ken namnamami ken ka. Ipablaak mi ti papatay mo o Kristo, agrago kami ti panagungar mo, segsegaan mi ti ay mo. Apo Jesus, ti sakripisyong iso ti ubog ti amin na may paay kada kami. O Jesus, tulungan na kam kuma mangigod iti basol, kinagbiag kas na singpet a Kristiyano. Madaydayo kumaan ni Apo tayo, Yesu Kristo. Ita kinitag na nayon. Amen.